kok borok angkha Tripurani Tripura saddo fani kok thai Tripura hasteni joto Tripura saluku rokno kok borok kok thai bai kok samani nuksago Bharatni North East tei Bangladesh ni Gana haste Chitanga অঞ্চল kok borok kok thai bai kok samani nuksago Debarma koloi Jamatia Tripura Nuwatia tei Rupini rokno kok borok kok bai kok samani nuksago kok borok kok Tripurani lukurone bagai kaisa borom gana kok thai kok borok kok thai sorkari drongnok college University rogobo sorongman khlaijago tabukni jorao tei bobo haike kok borok kok thaino kusugo kari manai aboronobo naikoloi tongo kok borok de Tripura hasteo palaijago bishi borom no 19 January salmario kok borok de khanai palaijago Tripura hasteo kok borok kok thai Tripurani kaisa sorkarine bokhakteibo sinamung manjak 1979 bishio kaisa pandani bishingtei kok borok kokno borom resaka 46 bishi kok borok deno kitingai bobagra pradut hasteni joto lukorono kok borok gesama salni hamjakmatei khaka hamya farka kok borok kok tai chini kok simia obo angkha chini Tripura sadofane kaisa sinimung chini hukumu tei chini mung sukmani aboni bisingtei fano poito tei sagni borom bai tei jungje mansa jesa lamatei fano khlaibai kebeng mung jungjal fano kalaithau aborokno mesenai boskango thangnani nangnai Bureau Report Kok Khorang